Pam bod Cymdeithas yr Iaith fel mudiad iaith yn ymwneud â mater o'r fath yma. A dwi'n meddwl bod y dyfyniad yma allan o manifesto'r Gymdeithas 2002 mewn ffordd yn crynhoi pam bod Cymdeithas yr Iaith yn unieithu'n hunain efo'r achos yma, achos yn eraill o gwmpas y byd. Felly fe na i dyfynu. Cred Cymdeithas yr Iaith bod trancynhiaeth a'n cymunedau yn amlygiad lleol o ffenomenon rhyngwladol. Ar draws y byd, gwelir grymoedd cyfalafol yn disodli neu'n tanseilio cymunedau brodorol, gan ddinistrio ei diwylliannau a'i hamgylchedd naturiol. Felly dadl gynolog Cymdeithas yr Iaith yn y manifesto hwn yw mae'r duedd bresennol o globaleiddia sydd yn rhoi pwyslais ar gynoli grym yw'r prif bygythiad i ddyfodol ein haith a'n diwylliant. Dyna gred sydd wedi codi yn uniongyrchol o'n hymgyrchoedd. Felly, os oedd amheuaeth, dwi'n gobeithio bod hwnna yn dadwneud hynny. Am y natur yn ffein, dwi'n teimlo fath enfys bora wedyn. Bod fan hyn yn achos dathlu. A mae hynny'n methodydd dweud siwr o fod yn unig wedi dod at yn gilydd i godi arian ac i canolbwyntio ar un o dragediau mawr y blynyddoedd diweddar yma. Ond mae yn achos dathlu oherwydd mae yna bobl yn Gaza yn dathlu, maen nhw'n dathlu y ffaith i bod nhw'n fyw. Maen nhw'n dathlu'r ffaith bod gyda nhw achos i frwydro drosto. Felly mae'n briodol yn bod ni'n dathlu fan hyn heno. A gwir yw mae yn rhai o gymunedau trota'r byd wedi bod yn y partion gorau wedi bod yn nhw. Oherwydd fi'n credu mae cyfrinach bobl sydd yn faterol dlawd yw i bod nhw'n gwybod sut mae dathlu. A bod dathlu mewn gwirionedd yn brotest. I protest nhw yn erbyn marwolaeth. Yn dweud na wrth farwolaeth ac ie i fywyd. Felly mae'n bwysig yn bod ni'n dathlu fan hyn heno. Mae dathlu yn nodyn iawn i'w tharo. Mae fi yw'r dim falaf dan awyr, mynd yn bell i brannu somewhere. Yn ymateb i'r anghenion yn ddiduedd. Dyna mae'r asiantaethau yn garol yn gorfod wneud.
o dan y rheolau yr ydyn ni'n gweithio iddyn nhw. Yn ymateb i'r angen bris, yn ymateb i'r y bobl sydd wedi anafu, i anghenion am ddŵr glân, am fwyd, am feddyginiaeth, am gysgod. A chredwch i fi, mae'r anghenion am y pethau sylfaenol hynny mor fawr yn Gaza ac ydyn nhw'n unrhyw fan arall yn y byd. Dwi'n gweithio i gymorth Cristnogol, un o'r asiantaethau sydd o fewn yr pwyllgor bris yr argyfyngau. A mae cymorth Cristnogol wedi gweithio yn Israel a Phalestina ers dros 20 mlynedd. Mae gyda ni bartneriaid tymor hir yn y fan honno. Ac o bryd i'w gilydd, ni'n cymeryd safbwyntiau ac yn datgan polisïau cyhoeddus ar y sefyllfa yn Israel a Phalestina. Mae rhaid i mi ddweud yn gwbl glir yn bod ni fel mudiad yn datgan yn ddiflewyn ar dafod yn bod ni'n credu bod gan Israel yr hawl i fod. Bod gan yr Israeliad yr hawl i fyw. Ond yr hyn rydyn ni'n dweud hefyd yw bod gan y Palestiniad yr un hawl. Bod gyda nhw hawl i fyw, bod gyda nhw hawl i'w gwladwriaeth, i'w lle, i'w tir. Roedd yn hadar yma, baf yn cwltio, yn llygyd i lle, ti'n dda i ddim, ond dwi'n gweld y dydd, yn dŵad y peth, mi gai rhywun creu, mi gai rhywun gweld. Dwi'n difaru nawr. Dwi'n difaru nawr. Dwi'n difaru nawr. Dwi'n difaru mlaen llaw am yr hyn a ddaw. Dwi'n difaru nawr. Dwi'n difaru nawr. Dwi'n difaru nawr. Sefyll fi ar y llaw a dwi'n difaru nawr. Mae'r broblem i weld yn anferth. Dwi'n meddwl am Iddew a Phalestiniad arall. Iesu o Nazareth. Fe ddwedodd e yn dod bod oedd yn sôn am ffydd. Mae ffydd yn rhywbeth pwysig i Cymdeithas yr Iaith. Yn brwydro yn erbyn anghenfil mawr. Oedd yna adroddiad wythnos diwethaf wrth Cynwyrth Cenedlaethol Unedig yn dweud bod tynged yr iaith yn y fantol unwaith eto. Dwi'n gweld y welwch i'r adroddiad yna bod y Cymraeg yn y rhestr o ieithoedd mae angen cefnogaeth gwleidyddol arnyn nhw mwyn goroesi. Mae angen ffydd. Mae ffydd yn beth bach yn beth sy'n gallu cael ei diffodd yn rhwydd. Yn beth wedodd Iesu oedd bod ffydd fel gronyn o had wstart, hedyn bach, yn gallu symud mynyddoedd. A mae'r hyn sy'n digwydd yn Gaza yn sgandal anferthol yn erbyn dynoliaeth, y ddynoliaeth sydd yn gyffredin rhyngddo ni gyd. Ond mae angen ffydd, ac fe all ffydd pobl gyffredin fel chi a fi symud y mynydd anferth yna. Diolch am y cefnogaeth chi. Ac edrychwn ni ymlaen at y dydd hwnnw pan byddwn ni'n gallu dathlu gyda'n gilydd mewn byd sydd yn well i bawb. Pendra mwygol, ti'n dros ben, ti chwyth allan o